naba abangcwaliswayo bamntunye. Yazi thetha ukuthini manje ngamphatha? uYesu kuthiwa nguye lo ungcwalisayo. Wena ungulo ungcwalisiweyo. Kuthiwa ke ngoku iBhayibhile atsho ithi bamntunye. Yazi thetha ukuthini lonto? Ithetha ukuba uyi-offspring of God. Xa uyi-offspring of God, une-abilities of God in you. Yini Thixo. Nantoni na that does not defeat God, it cannot defeat you. My God. Kuthanya ukwenza nezi ngaphezulu kwezi. Why now? I have given you the authority and the power. Uthubali xa indlalifa ingekafikelelwa kukusiqonda uba iyindlalifa, kuthiwa ii-assets zayo ayizinikwa up until ikhulu. So long ingekakhulu izinto zayo zikhatshazwa sisikaka. Oh my God. We have been given the authority to possess all things that pertains to life and godliness. If there was a time lokuthapha izinto zikaThixo le, anikayiboni le nto siyinikiweyo uba inkulu kanjani. Ithi iBhayibhile kwincwadi yamaHebrew chapter 11, though bengqinelwa ooAbraham ngokholo lwabo, ooMoses, ooJeremiah, ithi iBhayibhile xa ivala I think u-33, ithi, oh my God, ithi their faith was not perfected until kuziswe thina. Those men are crying because unto a generation that has been given a glorious power, but they are not making use of it. I did not finish what you gave me because of the power you have given the current generation. Their faith was not perfected up until kuziswe thina. Kuthiwa sifikile ke ngoku. Ukhona lo usisisela usukweni. Ukhona lo usuffered death. Ndiyavala ngoku. Ndivala ngelesi scripture sikuLuka chapter 24, I think with 33. Ithi iBhayibhile lamadoda ayevele eMaus exokola about the event that has happened. uYesu ubulewe ubethelelwe. Into waphinda is that lo mntu lo ebesenza imimangaliso, lo mntu lo ebevisa abafileyo, lo mntu lo ebemultiply izonka, but kwenzekile ngokubethelelwe, kwenzekile ngokungcwatyiwe, kwenzekile ngokufile. Ithi iBhayibhile wafika in their midst. Wathi, oh, you slow to learn. Ought not the Son of Man? Jesus. Unyana wonke bekume uthi kubhaliwe ngabaprofeti, uthi kubhaliwe nguMoses, uthi sibhalile iPsalms that unyana wonke umele to suffer death, but avuselwe lusukweni. Nansi ndawo ke mama uphatha xa ndivala ensikelelayo. Ithi after emkile uYesu in their midst, amehlo abo avuleka. Not their physical eyes. Tell about the spiritual eyes.